Okay, sini takok saklung phano borok chubachu khaiman naidi usan chutiri soro phaijak hingke tini 553 taka dio ang jai bara rogoi 60 taka karai rok phaika 560 taka do he naidi nung konlai orni nuka he arai nu tana taijo kai sini abele no sini no he naidi nung phano no sini sanga kya sa sini hinai chuko sakai mane sini mungsimi kya roi manobo kok samya bera khamsa chai dongha kino video nungkha hingke baro maya nangai khanangoi ani scanner rok Google Pay number roi ronai koksa phari khongni phari bono kya subachu khaidi hingke tabo ang bini nongni borok bai kok salainai tahini sa khana di kinu total borok subachu khaimani rang basang mangkha 4000 to mangkha 4000 to mangkha no go 3953 taka do hingke ani oro je manmani ang ro phaika hingke arbodi manno ro phainang hingke nung nono je subachu khainai rok nung ta sana musuk maya ganang khaganang hamjang maro na musuk na hamjang maro na musuk jabo ke nini sala wahai hayong jago ang bong kori somoyo kori somoyo mula tan se sa jago hingke chung mane kori ni somoy ang asuk mangkai hamjang jago ar kya masa jo bai khai pung jo na khai pung jo bai jadi hikele ke tabok nini sala bobo hai condition ongkha bobo hai tama tabo ai khe na yengo boi kya ukti singong jakha kogrok to samaya ko kogbo maya mai teibo samaya Gar- toirok simi kya kya nungu ar kisimi subachu nang jago no maya ganang khaganan rok ano maya nang khaiba kya chuwa bai dikhele safari khongni phari pili safari khongni phari je phari te pili jon khokjakai ra phongje nung tama sima borok sini borok ba maya gan khagana ru suba anga khang ke ke kori soy mano ma tai hijong joto bhagaban hai ani bhagaban rok hijong joto no he naidi abo hayong jagbo tini bai 10 din ongkhana bili no 10 din pura 10 din o thanai sugur 20 tarik gong mani 20 tarik tini 2 tarik hingke to 10 din kalaya diba 28 hingke 10 din pura 10 din kakhanai di je arai jakobo khamsa chai dongha baike hamna lai wana mani sima kori bini bagai baike hamnai bo nok maya nangkhai khanangkhai ba bono nai khamsa jangkhai ba kya nara subachu khailai jadi pili bini nongni borok bo saka ba kya subachu khailai jadi hambai jotono asungno।